Wi̱c muɔɔr ɛmɛ bi ŋäth in tɛmɛ min te kɔɔr ruacɔ ɛn muɔɔr in dieth ji̱. Ɛ jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ dee yiey kɛ tekä ɣöö cɛ idɛ kɔa. Dee muɔɔr mi dap kɛ ni yɛ kɛɛl ku guɔ̱ɔ̱ri jɛ ciɛ kuɛ guɔ̱ɔ̱ri ji̱ ŋäthɛ ni gɔaa biɛ la̱th ni wi̱i̱du ɛ ɣöö ram mi dee kɔa. Mäthdu min jäl yɛn kɛɛl ŋäthɛ ni gɔaa ɣöö ram dee kɔa. Ji̱ dhuaarun in kɔ̱kiɛn ŋäthɛ ni gɔaa ɣöö dee kɔa kɛn. Ciɛ kɛ mi ci tuɔɔn täämɛ. Kä mak ba ŋot gɔ̱k. Ca käp a ram mi la raan marädɛ ci ram mi la mäthdɛ mi ŋäthɛ ɛlɔ̱ŋ mi la mi̱th kɛ kɛɛl 24/7. Ɛ cɛ dee mi diw ɣöö min ci ram mi ji̱ ciöl cayɛ la math kɛn ni wän. I̱ ti rɛydɛ kɛ yio̱w ti dee mi ti thi̱n ba dho̱o̱l mi cɔal i̱ mak ba ŋot ko̱k a ba käp a ba naŋ ɛ national security du regime Salva Kiir. Ɛn da̱a̱n a la̱a̱t kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋa̱c kɛn pua̱nykiɛn. Kä nyin kɔn ba kɛ kulɛ lat ɛŋa? Mi ku kɔr dal lo̱k i̱ kɛ ɣöö lat kɔn ɛŋɔa kɛ ɣöö mak ba ŋot ko̱k. Känɛ macdɛ mi yɔ̱ɔ̱t kä kɛn ti diaal ɛ ti yɔ̱ɔ̱t ɛ macdɛ kɛ lɛpdɛ kä ɣöö kɛn ti diaal ɛn kɔn ɛn ca lat bɛ bi ruac thi̱n. Ɛ jɛ rol ɛmɛn kuɛ play thilɛ rol mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ kuɛ play gölä. Ɛ gɛɛr jɛ rol ɛmɔ. Ɛ jɛ rol ɛmɔ puc ɛ jɛn ɛna nɔŋ kuɛ play kä rol ɛmɔ ɛn tämɛ cɛ riɛk cɛ jek thi̱n. Mi ku kɔn wä kä reality ɛn an dɔ̱ŋ la cɔal i̱ kun a wä rɛy dɛn duɔ̱ɔ̱r. Ɛn derɛ jɔɔc ɣöö kɛn i̱ tin kɔn in thop kɛ mak ba ŋot gök. Wi̱i̱ mi cɔal i̱ POC kä Jubɛ ɛn kɛ ciɛ man i̱ mak ba ŋot gök. Kɛ ɣöö däman i̱ ka̱n ba ŋot ɛ jɛn i̱ ram kɛl. Kä nɛ wur mi cɔal i̱ Riɛk Ga̱a̱y kä jɛn däman ni mak ba ŋot gök. Ɛ jɛn ɛnan ɛ dɔ̱ŋ ci jɔɔc ca naŋ raar. Ɛ ca gua̱a̱th ɛ ŋäc ɛmɛn mi ce̱tkɛ in täämɛ mi ruac kɔn. Dho̱o̱l ɛnan ɛn ku mak ba ŋot gök ɛn kuec ɛ set up mi cia käp yɛn gaat nuäärä. Ɛ cia käp. Please cuarɛ jakä wee raar. Ala buɔ̱m buɔ̱mkun diaal. Wut pa̱nynikun diaal wuni tin kɔn in ca tëkdiɛn thop kɛ kui̱ wei. Ɛ kɛn in kɔn in nakɛ in täämɛ bi kulɛ duɔth ni ni in cam jiɛc tin kɔn in ci raan dee mɛ liɛc kɛ jɔkdɛ go̱o̱r raan in thokdɛ kä. Ɛ kɛn in kɔn in bi duɔth wi̱i̱dan ti ri la la nɛy kä ti. Yɛn gaari puɔ̱nykun ti la gaat maari kɔ tin kɔn in da̱k kɛ wecdan rɛy lɔkä tin da̱k kɛ ni cieŋ ni cäŋ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ŋän ni kɛ ciökdä mi cä kɔ lat. Kɛ päth ti ci wä cä na yio̱ this time nyiecni yɛn dämuɔɔr. Nyiecni yɛn yɛn a gat ruacdu. Nyiecni yɛn yɛn a gat nyimuɔɔr. Nyiecni yɛn yɛn a gat dämuɔɔr. Kɛ ɣöö thilɛ family kɛl mi dee lar ɣöö guur kɛl. Rɛy tëëkɛ mi dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n. Mi tëë ram mi cɛ lɔcdɛ yut kɛ kuän. Bɛ ram mi naan in dɔ̱ŋ dee na luäk bɛ wä kɔn i̱ puɔ̱nydɛ. Kɛ bi nɛy diaal bikɛ kulɛ pa̱a̱r. Bɛ thil ram mi bi na luäk rɛy dhuaar. Ɛ jɛn history in ci kɔn kuɔth thi̱n in täämɛ lia̱a̱ in jiääk in kula ku guiy ni ɛn dämuɔɔr guiy ca pany ɛ ɣöö. Ɛ jɛn ram mi naan in dɔ̱ŋ kula tëk dhɔrun. Ji̱ ram mi naan in kula thil luɔt jäli ji̱n ɛ thaap thaap wuɔth ni cari. Ci kɔn piööni ni ji̱n thilɛ mi di̱t mi la̱t kään dhɔr ɛmɔ bi kulɛ go̱r ɣöö näk ni kɛ kɛn itin kɔn dɔ̱ŋ dee dhɔr kulɛ rɔm ɛmɛn puɔ̱nydu. Ji̱n dho̱o̱l ɛnan ɛn ci raan gɔany ɛn ci mak ala Duŋdi̱n Media min ci wä gɔany. Ca dho̱o̱l ɛmɔ ca ben käp kɛ tetdu. Nɛy ni ɛn i̱ gɔaa wä nɛn ɛ gɔaa lia̱a̱ mi tekɛ reason. Kä gɔaa ni ɣöö mi li̱wi tëëkɛ mi ba kuɛn ciekɛ mi kun nɛy lɛ ruac. Yɔ wut mi cɔl i̱ mak ba ŋot ko̱k today ɣöö tëëkɛ ti cɛ la̱t ti ca nɛn kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Tëëk na kɛ mi ci raan a la̱t yɛn dhɔɔl in kɔn la dhɔɔl a köp ɛ puɔ̱nykun. Ala wei la guɛy kɛ tëëk ji̱ la guɛy i̱ tëëk ni gua̱a̱r na dɔ̱ŋ ci tek run da̱ŋ wäl. A jɛn gua̱a̱r na dɔ̱ŋ la cɔal ɛ ŋäc ŋɔath thi̱n mi ci i̱ cal a wä pɛli. Ɛnɔ bi tin diaal ɛn kɔn in dɔ̱ŋ ci tuɔɔk bi tekɛ car kɛ kɛ. Mi ci tuɔɔk mi ŋäc mëëdan bɛ ŋot tëë wi̱i̱du. Kä wi̱i̱du mi thilɛ mi car ɛ thi̱n. Bi dhil no̱o̱ni ni lia̱a̱ jiɛmɛ. Gaat tin diaal kɔn ci kɔn piööth tëëkɛ regime Kiir mi la̱t kɛ kä tëëkɛ Riɛk Ga̱a̱y ko̱m guɔ̱ɔ̱r kɛ puɔ̱ny Riɛk Ga̱a̱y. Ɛ wuth ɣɔaa ni long time ni kä Khartoum. Ɛ kɛn South Sudan ɛ kɛn ni da̱a̱k. Thilɛ Amara mi ɛ täth wi̱i̱ ko̱k dia̱ŋ naan ba kulɛ lar ɣöö nɛnɛ. I̱ kɛn ji̱ gɔal ko̱o̱t tɔ̱ kɛ kɛn ti ruɔ̱k ni kɔn tëëkɛ mi ca la̱t. Ɛ ti ruuk kɛ by name. Mi wä na kɛ a gik ram ɛ ci duɔl a dee wun ya luak kɔ. Kɔ ci cie mani cɛ kɛ luäŋ kɛ ruɔl in gua̱a̱nan. Kɛnɛ wun mi cɔal i̱ Cares kɛ ɣöö cɛ bukdun. Yɛn ciɛ dia̱ŋ cɛ li̱i̱t ɛ gɔaa ɛmɛni mɛ wä jäpɛ jɛ na wi̱i̱ thua̱k gaŋ. Ɛ kuäär mi gɔaa mi thop rɔɔdɛ kɛ kui̱ wei tu. Nɛy tɔ̱ ca wec ca lät ikä kɛ nɛy ti dee kɛ. Puɔ̱nydɛ Riek Gai ni mëë tɛk kä Khartoum. Helicopter ëëdan ɛ bä bɛ bo̱k ɛ la wä na rɔ̱diɛn bap yiëër bɛ wä te ni mäni dap thun wäthni mɛn walɛ. Ram ëëdan ɛ jiɛcɛ kä köpɛ jɛn. Kɛ nɛy tëë kɔn tëë ba nä cärɛ mi thilɛ cie man ti ti thi̱n. A ram mi dee yɛn ɛ guiy lɔ wi̱cdɛ cie delete. Kä ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi derɛ lät kä cieŋ kɛ ɣöö cieŋ cɛ forgot for a while. Kɛ ɣöö ɛn puɔ̱ny ni cieŋ ya dam ni ci thi̱n känɛ ciaŋ gɔɔy ɛn an dɔ̱ŋ ti cieŋ känɛ tin gɔw ti kɔn luɔt kɛ rɔ̱diɛn cieŋ känɛ kɛ ŋa̱c. Yɛn i̱ tin kɔn guur yɛn kɛ yɛn ji̱ tɛ̈ nɛni tin kɔn la ji̱ cieŋ. Kɛ ɣöö yɛn cia bath tu mi ŋäc yɛn ɣöö cieŋ cieŋ cia ram mi thil mi cɛ lat mi derɛ kulɛ gaŋ kɛ nyinkun kɛɛl. Cia dee lar ɣöö dee yɛn a guɔ̱ɔ̱r gaari. Banɛ dhil thun rɔ̱dan ɛn dhɔran. Nothing help. Ruac ni ji̱ nakä ji̱ kɛ ɣöö wa ŋu ruac ɔ. I̱ tëëri ni ko̱r nakä ji̱ ɛŋu nyieny ina. I̱ nyuuri ji̱n ŋot ɛ nakä ji̱ ɛŋu nyuuri baŋɔ. This time banɛ jɛ guiy ni kɛ wäŋ kɔn. Ɛ mi ce̱t kɛn ɛmɛ. Näk ɛn ni ɛn dhɔl wuni kɛ cieŋ pa̱ny. Näk ɛn ni ɛn kɛn wuni tin kɔn dɔ̱ŋ diɛ wec lätdi kä. Cam jiɛc tin diaal kua wec lɛ kɔa. Thil ba lɔ lät kä yɛ run. Kɔn tämɛ go̱o̱r an kuändɛ. Kɛ thilɛ gua̱a̱m mi wee thi̱n in kumɛ Salva Kiir ni ɛn puɔ̱nydɛ rɛy Jubɛ cɛ i̱ biöl. Ni ɛn puɔ̱nydɛ rɛy Jubɛ cɛ i̱ biöl gua̱a̱th kɔn kuɛl biöl ni dhɔr yɛn ɛ ciɛk. Kua̱r kɔn in diaal iti mi guur kɔn kɛ tämɛ kɛ ɣöö inaŋ kɛ gɔy diaal wi̱i̱dan. Aŋu dee kɔn pee lia̱a̱ kua̱r ikiɛn. Kä mi ku kɔn li̱w kɔaar ikiɛn i̱ guur kɔn i̱ kɛ ɣöö ca kɔn dap kɛɛl kɛ kɛ. Ɛŋu bi lia̱a̱dan gam mi ci kɔn wä guiy kɔn. Ala duŋ wut ɛmɛ cɔal i̱ duŋ di̱t media. Ala mak ba ŋot gök wut ɛmɔ. Go̱rɛ jɛ ni gɔaa ɣöö nɛnɛ puɔ̱ny ni wut ɛnan dɔ̱ŋ ci mak thop a tekä sijin. Ɛmɛni gua̱a̱th ɛnan dɔ̱ŋ cɛ nɛy tin kɔn in ca moc kɛ yio̱w. Tin ca mak naŋ cɛ ciöt kiɛ lat kɛ ɣöö bikɛ jɔɔc ɣöö kɛn i̱ gaat nuäärä. Bikɛ jɔɔc ɣöö kɛn i̱ gaat nuäärä ɛn tin kɔn in tekɛ set up. Kɛ wut mi cɔal i̱ mak ba ŋot gɔk. Kɛ ɣöö gaat nuäärä mi ca i̱ guiy ɛn ɣöö ji̱n ɛ ji̱n gat mi gɔaa mi tɛɛkɛ ti gɔw ti lätdi. Bikɛ ni go̱o̱r pua̱nykiɛn. Exactly ɛ ɣöö dee inakɛ. Nɔmɔ mi te kä history rɛy dhɔaaran. Ci kɔn ram mi ŋäc lät ŋɔaani. Ci kɔn ram mi te cia mi gɔaa. Ci kɔn ram mi tekɛ päl piny. Ci kɔn nhɔk. Ɛn ɣöö derɛ duundɛ nɔmɔ nyuuthɛ kɔn ɔ. Derɛ la̱a̱dɛ dee kɔn support ni jɛ thilɛ yɛn nɔmɔ dhɔran. Ba duundɛ nɔ support ni ti ca mi gɔaa dee wä ŋa̱c. I̱ yɔm mi cɛ kulɛ wä ben. Ɔn. Ɛ jɛn na nɔŋ dee kɔn kul bɛ guiy ɣöö mi gɔaa. Ɛn ɣöö dee tuuni tukädɛ i̱ bɛ wä gɔaa puɔ̱k kɛn ba dee thilɛ yɛ. Gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɔ jɛn gua̱a̱th na nɔŋ dee bɛ raar kɛ jɛ. Kä dee dhɔl köpɛ jiö wä nɛmɛ la̱t dee thi̱n. Kä buɔ̱m buɔ̱m kun diaal kä lät gɔyni kun diaal kɛn gɔ̱a̱r kun diaal. Kɛn i̱ diaal nɛ kun kɔn a ŋa̱c kɛ ŋɔa thuk kɛn pua̱ny kun. Ɛ jɛn la lar ɛ jɛ ɣöö ko̱r mɛ a tɛɛt ɛ thilɛ ram bi wä ruac thuk duël nɛy ni kɔ̱kiɛn. Bi la kɔn bi ruac la tuuk ni dhorun. Kɛ ɣöö kɛn problem ti diaal ruac kɔn thi̱n di. Tekɛ ni dhɔrun ni thok duëlun ɛ ciɛk. Ɛ cäŋ nɛm ku kɔn rɔ̱dan kööt, ku kɔn rɔ̱dan kööt. Nɛmɛ ɛ mi ci kɔn jek as a kɔn gaat nuäärä in worldwide. Seriously. Ciɛ mi bi la wi̱i̱ kɔn ni nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ciɛ mi bi ŋa la wä kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn bi la ruac ni dhɔrun ciɛ kɛ mi ruac ɛ walɛ. Ruac ni kɛ dhɔl dhɔara. Kɛ nyieny ni kɛn kɛnɛ däman. Nyieny ni kɛn kɛnɛ däman. Ɛn te mɛ cɛ riɛk jiäk ɛ däman ni dɔ̱ŋ kɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ wä nan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛ la̱rä yɛ ko̱n ɛmɛ la naŋ ni jɛ määth kɛ ɣöö nyieny ni ji̱n kɛ dämuɔɔr. Nyieny ni ji̱n kɛ gat ruacdu. Nyieny ni ji̱n kɛ nyimuɔɔr. Nyieny ni ji̱n kɛ whatever du. Ɛ ciɛk. Ɛ wa mi leti mi jiääk leti ni yɛ kärɔɔdu. Kä mi leti mi gɔaa leti ni yɛ kärɔɔdu. Thilɛ mi di̱t ilat. Ɛ bɛ peek in gua̱th ɛmɔ. Thilɛ. Ɛn ni mi leti. Ŋäthɛ ni gɔaa wä ji̱ ram mi lät jɛ. Di̱t kɔn thil kuɛthädɛ. Pɛn kä jɛ. Ɛ jɛn in ca lar ɛ Baibol ɛ ɣöö leti mi jiääk leti ni yɛ kärɔɔdu. Mi leti mi gɔaa leti ni yɛ kärɔɔdu. Anything na nɔŋ ci lath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk biɛ lät kärɔɔdu. Ji̱n ka̱n ba ŋuɔ̱t guiyɛ nɛ mi ci tuɔɔn tämɛ. Biɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy tin kɔn in te kä regime Kiir in go̱rkɛ ni ɣöö ba wec näk. Thilɛ raan ca̱r kɛ cieŋ. Dɔ̱ŋ thɔl luaak kɔ kɛ Riɛk Ga̱a̱c kɔ. Jɛ ram ɛ raan ɛ dɔ̱ŋ. Ci jiɛɛn dee rɛk. Kä kinyɛ nɔmɔ cɛ riaw rɛy yiër. Nambasa mɔ cɛ cɔli. Yiër kinyɛ nɔmɔ kamdiɛn kɛnɛ South Sudan yɛn gua̱a̱ riaw dɔ̱ŋ piny. Thil gua̱a̱m nɔ diɛm dee cɔal wä jɛ thi̱n. Kä min riaw yɛn yɛn politik. Politik mi la näk ni cieŋ. Mi ca lätdɛ mi ca kui̱c. Min dɔ̱ŋ diɛ la̱t i̱ dho̱l mɔ cɔal i̱ mak ba ŋot kiɛɛr thilɛ mi cɛ yar kä nyinkun i̱ diaal ti. La no̱o̱ŋ ni mi ciɛ la̱t bɛ kulɛ bɛ nyuɔ̱th nɛy ti nan. Bi na kulɛ bɛ liɛŋ kä jɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ cɛ macdɛ yɔ̱t thilɛ ram mi cɛ nä direct. Kɛ ti cia la̱t bɛ kɛ kulɛ bi ley naath ɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ la̱t ɛnɛ mɛnɛ ɛnɛ mɛnɛ. Ɛ raan news. Journalist ca ila nak kɛ baŋ kɔ ciɛ politician. Muc ji̱n journalist ciɛ ji̱n politician. Ɛ ji̱ ram mi naan dɔ̱ŋ la näk nöp. Ɛ jɛn ri ɣöö lun ɛmɔ. Ciɛ dee bä. Kɛ ji̱ nöömni kɛn journalist kɔn. Jɛn ram mi ci nhɔn i̱ guɛɛr kä bɛ guɛɛr bɛ kɛ la naŋɛ. Bɛ lat i̱ ca lat inɛ kä ca lat inɛ. Ɛnɔnɔ kɛ li̱eŋ ɛna nɔŋ cɛ liŋ jɛ. Ɛn jɛn lot journalist. Ciɛ jɛn na nɔŋ dee yɛn ɛ go̱o̱r ran. Thilɛ rol mi kuɛ play. Thilɛ yio̱w ti pɛy kɛ jɛ. Kɔn South Sudan la lat ɛ news kɛ thilɛ yio̱w ti pɛy ɛna. Mi kuny ani ɛn i̱ ti tɛɛr kɛ ko̱r ɛ lo̱ny riɛmdiɛn. Cɛ kɛ pɛy derɛ wä pɛy ni ram mi nɔŋ ni news nɛɛni ti dɔ̱ŋ nyieny. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛmɛ guɛy rɛydɛ. Thilɛ mi bi yɛ luɔth thi̱n in ko̱rɛ tɛɛr kɛ rɛy dhɔaaran mi bia bɛ tɛɛr kɛ käm ni kɛ rɔ̱ kä Jubɛ. Ciɛ jɛn la solution dɛ bɛ dhil thuni yɛ. Kɛ ɣöö ɛ ram mi ci raan ɛn ɛ tɔ̱ cia raandiɛn käp tɔ̱. Tɛɛkɛ raandun mi gɔaa mi a kui̱ yɛn ɛn i̱ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛn a nɔŋ dee go̱rɛ dee col ɛ ram ɔ ca käp. Tɛɛ mi ŋäc yɛn ɛ thi̱n kumɛ dun cɛ bi wä bia nyieny ni kärɔ̱dun. Kɛ ɣöö ram mi ci däman wä käp ɛ ŋäc yɛ wä tɛɛkɛ dämuɔɔr mi tɛɛkɛ mi lätdɛ ɛn kui̱ mɔ. Bɛ wä nyɔk mi käp yɛ, what is going to happen? Cia rɔ̱dun näk kä mi naan dɔ̱ŋ kui̱ yɛn ɛ lɛ wuurä. Ti rɛy. Sorry, sorry. Tɛ ram mi yɔn ŋakä. Yeah, tɛ ram mi yɔn ŋakä, malish. Guɛy jɛ. News tin kɔn dɔ̱ŋ bɛ kɛ ŋa̱r walɛ. Kɛ news dämandan ma kuac ba ŋot kok. Ciɛ mak ba ŋot kok. Kɛ news ti kɔn nɔŋ bɛŋ raar ci lɔcda i̱ tɛth kɔn i̱ diaal in guiy nɛ i̱ mi lär rɔɔdɛ kä South Sudan. Kɛ kap kɛ nɛ i̱ ti thil issues. Kap kɛ ram mi thil barnamij kä mi lat kɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n tɛkɛ nɛ i̱ ti dee ruac dee lat. Tɛkɛ nɛ i̱ dee ko̱ tɛr. Tɛkɛ nɛ i̱ ti dee la lat. Anything. Tɛkɛ ɣöö dee lat. Mi ci raar rɔɔdɛ jiɛc no̱ŋ yɛ news. Please. A lia̱a̱ cɛ jiäk kɛ mi tɔm mi cärɛ kɛn ɔmɔ mi thil yio̱w ti käp ithin. Kä yɛn nɛy ti kɔn la köök kɛ bi bia na wä nyuuth. Yio̱w ti ya ka̱m ji̱ kɛ ɣöö i̱ nyuuth raan i̱ ba raan wä näk kä ti̱i̱ kɛ te thi̱n cikɛ yio̱w ciɛn i̱. Bi tëk gɔaa puc. Kä mi ya i̱ kulɛ käp ɔ. Mi ca i̱ kulɛ käp ɔ. Ji̱ ram mɔ naan dɔ̱ŋ wä raan luɔm. Kä mi la ruac Kuɔth ɛ ɣöö cu dho̱m i̱ cu kuël i̱ cu raan näk. Cu gua̱n thieekädu naŋ luɔm kɛ kac. A lɔcdu ji̱ di̱t kɛ nyin gɔaa ram thieekä ji̱ ɛŋu wä yɛn mak ba ŋot ko̱r naŋ luɔm kɛ ka̱a̱cni. Tuɔɔk ëë di̱i̱k ɣöö bia duŋdi̱n media bia wä naŋ luɔm kɛ ka̱a̱cni. Kɛ ɣöö duŋdi̱n media mi la lɛɛlɛ kɛn nyinkun diaal kɔn in cɛ ti cia lat bɛ kä bi no̱ŋ na bi na bɛ liɛŋ kä jɛ jɛ latdɛ. Ɛn ɣöö ba ŋɔaani liŋ naath. Cɛ jiöni na i̱ ram ɛ kui̱dɛ päl latdɛ ni ɣöö min ci tuɔɔk jɛ mɛn jɛ mɛn jɛ mɛn cä go̱o̱r ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ba kac kɛn ɛ thuɔ̱k ɛnan dɔ̱ŋ la dhia̱c kɛ rɛy ɣɔaa. Ba yo control ca bi lɛ dhia̱c rɛy ɣɔaa. Ba yo ŋa̱c ɛ ɣöö duŋdi̱n media mɛ cɛ lat ram mi te kɛɛl kɛ na wi̱ni. Ŋa̱c ɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ wäk. Ni kä both side. Min kula duer jani. A dɔ̱ŋ dee yɛn a kula gɔany. Ɛ ɣöö ɛŋu lɛ bɛ, ɛŋu rialɛ luäŋɛ internet ɛ kɛ wurikä. Bɛ news bɛ kɛ no̱ŋ na simple thing mɔ. Ɛ jɛn na dɔ̱ŋ dee yɛn a wä käp raan a ba raan näk ɛ jɛn a mɔ kärɔadɛ. Wec gua̱a̱r guɛcnɛ rɛy wec. Guɛcnɛ tëk nan in dɔ̱ŋ jäl wi̱ny muɔ̱ɔ̱n rɔɔdɛ kɛ jɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n jäl rɔɔdɛ.